Paulus. Hi molok in ija, molok ija sebetulnya molok ija hi mtom oke. Seom ne ija hi semun. Seom ne ija hi semun. Artinya tusik in nahu en ki semun. Ka nak fa mnak mbas ho ka mui fes i. Ka nak fa mnak ija ala abitan kuan i sat ka. Ija hi aok oke. Hi aok oke. Dengan demikian sebetulnya oleh tamolok antakam soal pembagian ini sebetulnya sudah terbagi memang juga. Kalau dari pembicaraan ini sudah terbagi memang juga. Kelihatan seperti aja. Ini dari takalelo pembicaraan nok kale hi aok oke molok i, saya lihatnya seperti itu. Dari meja pimpinan au lihat on di kelihatannya memang pembagiannya sudah jelas. Toko itu untuk abitan baas, oel faub itu untuk abitan napan, kuan bale. Abitan oel faub kuan bale na sau nain sin oke, ka tahin sagos na sabe. Nana hi tua sin on mone me hena sus pokonan me na sau nain sin oke be. Nah, sekarang yang dipersoalkan bi toko i abitan baas sine. Abitan baas sine, kalau ma saun itu sesungguhnya ho ka mui fa hake mu sa. Ini kelihatannya, ini pembicaranya mengerucut ya. Am Paulus mam makam heman punu, silahkan. Makam oet hono dan lain sebagainya, silahkan. Tapi ho mu sabe tidak boleh. Itu menurut am Ansel nok in oil fin esan baas nai, ulif tato esan baas nai, sin kan lomin fa, he mu saun jan. Sin kan lomin fa. Lalu yang berikut, kalau sampai sudah terjadi bahwa ho mu sau, nane berarti ana ho urusan mok sin. Silakan hem lekam tene sin lele me dan lain sebagainya. Ai he mu fani sin loe tene sat, nane ho urusan. Neo sopo nai, nai sopo baas, tusik in bi baas sin sopo. Sin lof harus es nem hen kana sabe, ka hen mailan mena sin urusan. Tapi pada prinsipnya sin kan loe fa na sau karena supaya sebagai bukti bahwa tusiki abitan baas sin sat nok napa. Itu sebagai bukti besar yang nanti bisa diceritakan sampai tujuh turunan, turun-temurun, bahwa maneo sopo ija tusiki bi baas sin sat tusiki nok napa. Buktinya bahwa sin sat mal sin najanan muesi. Sehingga kalau itu sampai dijual semua, itu berarti menghilangkan suku siki yang ada di baas. Jadi saya pikir ini pembicaranya seperti itu saja. Dengan demikian, tanggapan neo am Paulus, oka te neo le sostini ok oke, i hi mnen lek leok neo le molok le i, mio nokan sina ma, lele nai hi lof kam nafan mepu. Asostin hi lof kam nafan mepu lele nai. Silakan hi mnao mi am Paulus, kalau in am Paulus na sau. Atau mnao mi am Anunu, kebetulan am Anunu sat na sau. Hi mnao mi on. Tapi kalau sopo bi am Anunu itu kan sudah terpisah sedikit. Am Anunu nane inan mui, ina pep ne selam nai gak leo. Tapi untuk olef tata fone, hanya karena en fe nuban, itu adalah am Ansel nusin am Paulus. Molok nene i in pan ne am Ansel nusin am Paulus. Am Paulus, ho lof ka mu sau fa lele nai. Ka mu sau fa lele nai, karena nala sopo baas. Ho sope oken, ho bas oel faub matan. Nana ho mu sau manja, ho man main luiten, he mailan main, ho urusan. Tetapi bahwa sampai sopo tok ini, nana ho lof kam tam fa ben meu nan. Ho nabe meup, kalau hai ka em mep, abitan baas ka nem mepon, ho nabe mep, tetapi bukan he mu sabe. Meup he manam nahat, he emam titam nese, taka me tahan, pena taka ta, laku, he bisa mikhaen he ta, bukae, tetapi untuk ho mu sabe, itu tidak boleh. Itu sebagai bukti kehadiran tusiki abitan baas bi pah napan esi. Barangkali itu yang ingin saya sampaikan. Untuk menanggapi ini, saya berikan kesempatan kepada kita semua untuk bisa menanggapi. Mol ke heta sopelen. Mol ke heta sopelen. Untuk selanjutnya la lele nai la abitan baas hi hem wailon me hem bait ni hi mone fauk dan mone fauk nani hi urusan. Hanya sebentar, kami juga mau ikut untuk pergi melihat nakat yang sesungguhnya le hi mia hinje, Ba as inja nak ten heu es me, nahai es me, nanak on me, hai msat sebagai aparat desa perlu hai mok hai mihin, hai msat mit. Dengan demikian, mio nok ansina ma sakau in an setel ka an mon me, kami sudah bisa punya bahan untuk bisa hai mimolok. Seperti itu. Nah, untuk yang pernyataan kami ini, kami minta tanggapan untuk mendukung atau tidak mendukung, hit atnen supaya oka bisa hai kasih keputusan yang paling akhir. Keputusan yang paling akhir supaya kita langsung menuju ke lokasi sekarang. Baik, untuk yang ini saya minta tanggapan dari Am Paulus. Silakan Am Paulus. Au esa ka tau ne lagi. Au esa in aman online ne mo tenan sin na sin na na sin tenan sin. Le kanan le na yang kite na te au hin. Au hin apa na hin au hin dia hit lele au mi. Mate ala nak pentang, nak patu kanu. Jadi menurut Am Paulus on me, ho tetap am usa'u? So sa'u ku so sa'u. Me kalu maka manate onde maka ma au ne hampe baitan. Di fe une es fau. Au kana tona kana. Ala uhi simo. Nau tele ita simo singkau tapan. So sa'u ku so. Nalsan Paulus. Nalsan, bate hitu an hau koko kanakan nakam hition umu, ona hit ama bi tambasan mekum. Karna hitu aku bena huenin hit ama mone teun ho es le ija Paulus. Salama in hit ama fen mamunen hit le ija hit kaliana monot kit fa. Lo hit ama na huen kolo in nabal ka wel Paulus. Dengan adanya le kame hit in hit ama nema man mepun bin nanan i lo ala hin hit ama abi tambas. Jadi hit oko kata hit in ama abi tambas. Au kena hit ama naik no kit au amhone mepun. Hit ama naik no ko amhone kan mepun. Mepun. Salama le ija talan maten. Ho am son tamukun maten sa ho kan bipi. Ho am maten sa kan bipi. Tepene. Kita ini mencoba semua untuk mediasi ini supaya keluarga itu utuh. Keluarga itu utuh. Jadi, di oleh tata, ini oke. Ini haknya kami untuk mengatur. Am Asel, menurut ho le makam hem molok on me, silakan. Neu au Bapak Desa, minta maaf, neu au pen atakas ne, mungkin ho, wala taka bonek makan te, fanile, tokos neno i. Ya, au snek kan men, natuin tokos neno i, natuin rela nanan i, suka taskek, o mai pisang fene tua. Au kune op leken me natuin lele ota teksin, lele ma bian eskutin. Jadi maka ma oni, lele bikuit ne mau tan telanjur ma hit ama esa sose ka, hos mu sose ka, mau tanin o ka toka pio fasin karna na huin kita oke. Hit tuaf kunes na pene, mau na hos mu sose ka, hit ama esa sose, mau hamuasin. Alam bi toke mat ni karna hit tua nuasin na kompas ne na pene, lo nane sin hake masih sin na ka sans. Ala lembi kuet mo tomo main si. Ala lembi mat ko tui kau nang te buen tabane, na kita ko hak karna hit tua na huengkit, hobes le tete tani men, hit tua kuna kombase ne, makani ko tua ko bendi welfare. Sina bala to kena, karna tua ko bi sa fau. Oka tua ko bi sa pa kana na kame hetale ni kuine. Ale met nani, te hit am ele, ama, hom pau kita semo, ita hai dia na hai mi lo. Pau, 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 kita ama na nau kana bi, ta hom tam, snoe. Hom tam, sa ta ako, snoe. Yuku na tu fino tu via ta kita buta. Hom pau, be makai mampu nu na tu ne, fe ko ma, lui tika sa, ne ka. Fem si, be lamba ne ka muso se tu via. Akhirnya suku sket muso se, be. Menghambat pembangunan bi desa Napan. Aira hen batal pembangunan ini, au kalomi. Karena nun petusin batua. Tua fampala na mata, au kalomi. Au lele mana bisa tuli be sampala. Sudah, Bapak Desa, au ambil tindakan, munao pembangunan bi desa Napan, le nako nok be matan i, nao taboen tabale, maka nok me ala mo horas mana konek la. Kalau nunu nok mek. Jadi na hit amoin kau oke, bukan ala umes. Horas mang kau be. Na hit asna, hit non tani. Jadi umol kau nale. Selamat pagi, Neu Am nasi. Selamat pagi. Bapak Ansel, Pak Paul. Ini email, olef tata, kan? Olef tata. Ini olef tata. Pak Paul, oleh makam kamuhin fani ini ama, nau baba ambat. Kamuhin. Bapak Ansel in mahin bahwa amnai fin dulu, kata fasulo sepita bahwa oil falof mile i, tak. Ija mese, Paul, Bapak Ansel. Ija ama mese. Ama mese. Berarti, oten nan hit nua kit hit hak, aja hak. Ona lelu ila sua. Bapak Ansel sa temui hak es ope matan, es be ol fau bet be i. Kak Paul sa temui hak es le toko. Karena hi olef tata. Persoalan sekarang, olef tata beli. Muat boleh mepe mua. Efeknya tune henan puna atu, boleh karena hit nok hit. Itu benar. Anton. Nasa sekse, nam lebe talan pele tokos lei. Karena musa be kamu tono. Kan hit nok hit. Ini persoalannya di situ. Sekarang hi nuaki main lalan he on me. Untuk mengatasi persoalan ini, karena terjadinya miskomunikasi. Masa kam mantona, Pak. Padahal olef tata. Kalau mantonan, tentu kami on lei. Tapi karena kam mantonan, es na mui lei. Maka hi dok oke. Supaya tokos neno i, kasi mui nuan. Afi bulan lalu hai awa Bapak Desa hai mifekan live na jana. Sampai molok on. Ija olef tata, mabe nae ama fa ana. Ini tantangan untuk kita. Hi, au tata ki au bae leki es lei, o ti anis le au. Au fe gambaran, menggugah hati. Karena olef tata, luluk fau nok luluk muni. Kekeliruan, mari kita duduk bersama, cari jalan keluar. Seperti apa? Karena oleh Kak Paul. Kak Paul harus berbesar hati, harus mengakui bahwa memang au kalelo. Au kalelo bahwa au pele nae, au kutonan. Au minta maaf. Memang au kesalahan bahwa kalau hidup olef tata, kasi tok seperti itu, itu benar. Itu benar sekali. Tapi timbal baliknya pun, kalau ho muhin le maka hit olef tata, kalau ho mupoin emsat, mutona kah o sa kasi mu. Supaya i tokos i kasi tatse, kasi nakam. Ho nala ho be mes, ho kamui, au kamui. Ima tokos, oke, mungkin Kak Paul ho, mungkin nabila oleh lau tek menang se ho kebutuhan, urusan i. Mari kesempatan ini pun juga kita cari jalan keluar seperti apa. Toh, kat fere punya tuni dia. Kat fere punya tuni dia. Daripada oleh Bapak Ansel hane, itu menghambat roda pembangunan, itu tidak bagus. Tapi na mai TSK, kalau kat manton, kat mansina, Pak, kan itu mese ate. Jadi, mam dia teloit ne. Kira-kira Kak Paul dia hobu poin only, Bapak Ansel juga saya minta dengan semua rumpun keluarga yang ada, tolonglah mengerti dengan dia. Karena oleh dia mungkin lah perlu teka, memang kali udah le, kat manton. Itu memang harus diakui. Itu benar, kita tolong sans le. Tetapi, kalau kat ono oke tan mat mice. Ini biasa-biasa, rasa-rasanya biasa-biasa. Tetapi oke, kata lagi ini hanya formalitas dan tekotin na, ilo pemantoan. Buat sehingga atau punya mau uem le, ilo esan tok. Ini akan terjadi. Jadi mai le, au tata ki es le, au bae le ki es le, miloit lek le. Mulai tilek le, karena ija hanya nabi jau em nano. Dan onde ka Paul, memang nano ho mkali senan, mengakui itu, apa, ho oil ini sifatan mui meka. Tapi kami seperti apa? He nata kasi tersiksa, karena onde i. Mungkin au tawaran onde i, ini solusi yang saya berikan untuk i oke mineo. Karena onde datin jalur hukum, kalau om terus terang, kan hit keliru esa hit nukit hite. Dua bersaudara punya hak atas warisan yang ditinggalkan oleh nenek moyang. Punya hak warisan yang sama. Punya kekuatan hukum yang sama. Tidak boleh secara sepihak bahwa au sa'u, au sa'u. Harus ada koordinasi. Kan hit mese ate. Jadi mai le milu ite lek le. He okot. Kasi mitsi. Kasi mitsi si. Karena le. Na jane leu, na jane ines na hau kita na suski. Leu. Au ka uskol kit fa. Au ka fa ne kit fa na, tapi ini pengalaman yang saya bicara, yang saya sampaikan. Ini au plek-plek ke onde mame timing lal. Ka Paul takam sudah matu kedil onde nam, onde hit ahni si, siapa si, atau nok hit, au boleh na hit atas na takam. Mau tu bisa karena onde itu, onde ina leo ka. Supaya baik. He okot mese. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, Penjabat Kepala Desa Napan bersama staf, Bapak Kepala Desa Baas, Bapak Kepala Desa Tes atau yang Ketua BPD, dan tusiki abit taka Bapak Paulus, Bapak Bene, tusiki abit taka Baas, Bapak As, Bapak Olif Tata, terus neno ija ibu kita ibadah kita ada persoalan sedikit. Sesuai laporan yang ada, sebenarnya itu morke katabi fa i, katabi ti Desa Tes karena itu warga Desa Tes dan Desa Baas. Tetapi pokok permasalahannya itu naijane nabi Desa Napan. Morke harus tabi. Baik. Aneno i, Bapak Ansel mok Olif Tata. Mok esi, mok Bapak Paulus nai. Mungkin yang tadi sudah disampaikan Bapak Ansel dan Bapak Paulus itu kekeliruan seperti yang tadi Bapak Anis sampaikan itu. Bahwa naijane hit ama esan nabelak nanje nabile i, jadi kita kakak adik itu semua berkuasa. Hanya persoalannya Bapak Ansel mak abit ija sopu nuban. Abit elfau be Bapak Paulus. Yang di tok enai Bapak Ansel. Jadi ini kekeliruan dari Bapak Paulus yang sudah pisa nan, pisa nuban nam sabe be. Mungkin Bapak Anselnya tidak puas di situ. Jadi kesempatan sekarang mungkin, sebelum Bapak Desa ambil keputusan, nanti Bapak Desa ambil keputusan, mungkin tadi sudah dengar, Bapak Ansel sudah sampaikan semua, Bapak Paulus samsat naton nain inja oken, Bapak Paulus ina sa, terus Bapak Ansel singkana hina. Mungkin sebentar ini Bapak Desa, Bapak Penjabat Desa Napan ini akan ambil jalan tengah. Laf inkan nes Bapak Paulus na kan nes Bapak Ansel si. Jadi laf naik keputusan di tengah saja. Bukan hen naseki, tapi hen nabuaki, hen naem jalan tengahnya. Hau katan kasih putus supaya Bapak Ansel juga puas, Bapak Paulus juga bisa puas. Jadi nanti sebentar kita serahkan semua ke Bapak Penjabat supaya diambil keputusan, nanti ambil jalur tengahnya. Jadi nait semua leme harus on leme. Karena ijam fene benes Pak Desa untuk yang mau kasih putusan. Oke, na fek nami kan puasan di melam sat. Bisa saja yang nam laporan timokna, nam nakohi. Tapi fele milo fina fek keputusan oleh harus mitui. Kalau ka mitui, silakan ke Bapak Camat Desnae atau mau ke jalur hukum, terserah. Mungkin dari saya hanya itu saja. Terima kasih. Ija au tat ki oke. Ngoe seorang tata itu kita gambarkan sesuatu yang benar yang akan diikuti oleh adik-adik yang lain dan kita punya anak sendiri, cucu, cece, ha? Taka isi nta putar misa ko. Molke, in minta tentok molke, in ta tai le molke. Sebetulnya dia punya inti yang terpendam itu adalah bahwa kalau tanah itu dikasih terus ke orang itu seolah-olah menghilangkan jejak. Itu asi kena kau bahasa bahwa mereka pernah berasal dari sini. Ini kan jejak. Kamu so sama aja apa, pada suatu saat buktinya apa? Tat Paulus samsat onan. Itu kenapa dari Baas itu dia merasa prihatin dengan itu? Karena kelihatannya ho hem hilangkan semua jejak itu. Dan jangan mau menang sendirilah. Bagi-bagi. Orang akan akui kita punya kekurangan, kita punya kelemahan, kita punya kebutuhan. Tetapi nao teuna mantonan. Mantonan supaya dia bisa bantu kita upaya apakah. Dengan pikiran saja dia sudah membantu sekali. Apalagi dia sempat ulurkan tangan. Karena au neo kelas mon laut nuri uem lenan non. Tadi saya lihat itu ikut ceritanya. Pertama itu, Tat Paulus in le kan mengakui fan in le soal pemisahan itu. Tetapi hal untuk ka toh mau itu dia akui itu. Berarti nako Tat Paulus hanya ada upaya menghindar untuk sebagai alasan. Hem auf mu mait le yang sempat pisah ana nuban ka tion esa mpuejan esa ana tone. Ini kan omongnya harus sportif seperti itu. Tidak bisa kita bungkus. Maka au sanen, au poin on le i, untuk langkah selanjutnya kita buat seperti apa. Itu saja, karena kenyataannya kan harus seperti itu. Itu apa kata tole. Kaisi maka menua kita on le, hom sat muel meu kata au apa takam au fa pesi. Tidak bisa. Ini baik sekali karena dalam keluarga itu masih ada niat baik untuk mengangkat persoalan ini sehingga kalau masih ada sisa sedikit, itu yang dijadikan sejarah awal dan kuat untuk menunjukkan bahwa, oh, kita dulu itu kita sama-sama, hanya sekarang secara administrasi kita terpisah lewat pemerintah. Kan in on le itu. Kalau hanya mau mengelak bilang, au ka it fa le nile nan, het toh fa te hit ada pengakuan semua, itu kan sama, langsung impas. Le ho mua moele langsung tutup. Iya, langsung terjawab sendiri dengan adanya pengakuan itu. Jadi hanya bahasanya yang agak beda-beda tipis. Tetapi intinya sama. Jadi nah hija koke, ala mengakui kalau sudah buat kesalahan itu akui supaya nukin toko koka memintua. Sehingga pada suatu saat itu kekeliruan itu tidak membawa kamu ke tujuan yang bisa antara kita sendiri dalam keluarga. Mungkin dari saya hanya demikian. Silakan pertimbangkan untuk kita ambil jalan keluar terbaik. Beliau, Bapak Kepala Desa Baas, silakan. Baik, terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Napan bersama staf. Yang saya hormati Ketua BPD Desa Napan bersama jajarannya kalau hadir. Yang saya hormati pula. Ini menanya, dan pihak na awa nait kau. Tapi wa beli, karena kebetulan awa nait kau amnesti, jadi kami mihaka. Kami sepakai na tangkan di urusan, nane, Bapak Ansel mak Bapak Paulus, ija lof hi nua kile setelah saya analisa, yang hit tua kan mese. Hit nekat, kalu pio tua sin mese-mese, ni tegut perut mese ha. Ale, terlepas nok tua siki, anu solo ina bapak sini sana ibap, anu benu sini nok mambene si. Hit tua kan mone nai. Hit tua kan mone me kanan tua pun. Hine, fel pertama no ina liang mueles kana tua kobe. Ento na bal hakuan tes, nok feot te. Itu yang saya lelau analisa unen lewau. Fel kedua no mat sombi basa no ina liang mone nuban, nok feot fin. Terlepas nok sin ahi nok oke, he. Sinan mepon oko kan bit baile si oko oke. Kan mifa ras masuit, kan mifa na toko bon le uni, kan mifa na toko ini kali baru kali pertama. Mungkin mi masar kali Bapak Paulus nakam. Nang meu ko meu ume. Au ume, onau tokon ito tatuin tek nangke. Iya, mungkin au une apu am sin nako mbase, mungkin keliru ne sana, tapi bukan ini kali pertama, ini FTM. Kemarin juga nakam sempat utus satu orang ke sana, Bapak harus ini, bukan di Bapak Bal kalau tidak salah. Oke. Kalu neno im kalu sampai ya tok tabu onle. Ole la tabu am he niken fa, niken nem, niken fa nem. Tapi minat mulai lebe nio kai be. Hin percaya kan baru bisa murus ki. Kita bisa murus ki. Mungkin ada nako Bap Ansel. Es tak nana monu sambaas, moelesi. Au aile nako lawan lisi nako lele be. Es makam bat, es biani, es biani. Moen tio nin le i, au ne pe yang bagian paling besar, es tok kobe. Ina pen abit inok, ina pen balen bi, moen nin le tuk naik, tuk naik. Karena am sa pernah omong haip sa bi, le lobe. Kau tina apa ye baik sa, yo se me cuma nua kana, oi, le mati inte nai bas. Sampai atun tu apa ka bas se nane. Intuan se bas, ini sa kaum ba. Kaum sa koto fam, es de hau ka. Sehingga le matan inte matan te bobo nai Bapak Paulus. Tinggal bawa Bapak Ansel asli. Impri sana yang saling klaim bahwa ija au, abit nai ija au. Akui saja bahwa ija tua inje atau le makape nes tua siki nua sino kombas. Iya, pasti ada saksinya toh. Karena sebelum ia tokot imsat su berapa kali pernah tokot di kantor desa na opinion mile nai. Kalau di obat tes itu kan kita bukan urus nit keluar. Tapi kebetulan hit wife, karena baas ini kaitan nok izin elo bari ya sembe pises le nanan. Nat ma urus tobe karena waktu kalau tidak salah ni finan anak tek leo baru tokom na ua basi le nanan. Waktu kalau tidak salah Bapak Paulus tidak ada, yang ada hanya am Eltimo, terus Eltimo yang hadir saat itu. Bapak Vincent yang kita ganggu karena dia waktu lekanan lalu, Bapak Embael, bahwa Bapak Vincent di situ sudah. Sekarang, apakah ho mok ho oe line sendiri bisa dame kai kaha? Mafeo nek mane mane makam ija ho kai kaha atau makam ija hito ko kai kaha. Jangan saling klaim bahwa ija au, ya senaka ija au. Oke, ente, let dua fnua ila fefele na pisnua ila, pisnua ila na pesen sakaum sat. Na kan kebanyakan au siasati na tua siki, fetom nasi, tinggal mua mua basi. Mama Juli kan fetom nasi. Ambene kan itu itu siki bi ulif tato tata. Na kan mat fei ufa. Tinggal tua blek lek. Neka ima Bap Paulus yang menghindar makam fe ulaje ma ijang sa tuntut kau. Laf tua mena lek. Yang penting oleh Bapak si peno Bapak Presna uap. Ho mengakui bahwa pernah memang, wih, au sana mulai fa hotel malek. Oleh au sempat onen informasi Bapak Bal nakam, am sat hamua manhanes makam lafa hotel malek, imnau laf nalek. Cuma afsa ho fa akhirnya nembi tata toko banteng kita di. Jadi Bapak Paulus jangan kurang hati bahwa nembi toko kita anak in matan kaha. Karena afsa Bapak Paulus fa akhirnya nak palak ada to ini yang biang kan ya mana to enok le na sa usi bikin supaya masalah ini kita bisa klarifikasi terus bisa selesaikan toko oket banenan oket hayana toko kayak saksi. Jadi Bapak Paulus yang kurang hati, au uab nio Bapak Ansel si kalu sampai di naha na uab nako lele nakam naonem naonem nakam. Na ela waktu na ada ulep ada pemisahan bahwa mona bi au toko bi ins numban nait ina bi atau oil pinua sinak isan nai. Dan tidak kalu tu kobe dulu sinan me pambi tu siki nako mbas ingkan ne fantam nai bin ne oil fobe mat nai ala sina bala nai. Kalu sampai nakam nana tem fani bi setelah nai fian mate nana tem fani bi tu siki eli. Ya memang benar karena tu siki bisa pernah me. Oke, dan tu siki eli nakam name naman nakam leo fana tem fani bi Bapak Paul. Paul samtam itu belum begitu lama. Alaha Bapak Paul coba mengakui bahwa kalu hom santon muita karena kalau tidak salah pernah hom angko Mam Juli imbenius ne, Mam Maria nule imbenius ne makoyan mone. Dekam le leman uang faun ijaha hita sium ne au pau baki au miup sina tue ne kan oet hawa ana. Coba hom muni op lei lek-lek hom tanya Bapak Ansel si o tinggal tinuan ke milek habis. Kata buat tempat tua pabiantin. Terus dan anu set kata libat libat kan namben sinai kat libat kan si pabe. Jadi tergantung nak ulif tata ke bahar. Ini op tai direk level ya. Ula Om Paul mau oleh Bapak Ansel si. Karena to tiga pan tiga pan hit kan ya huin temesa 12 kum 12 kum nasi. Neu mungkin pasti nes nahau bian fatu bian, ini abnak maksa wani bisa natok abse mne ko atatunen moe sinu nelan fani. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Ti Bapak Paulus, ya, u fe ko kesempatan terakhir mamolok man berkaitan dengan yang status tanah penguasaan lahan ini. Lalu mok ho oil ini, ho taat ini bitan baas ona ame, ini terakhir u fe ko kesempatan mamolok man. Silakan. Le au pertahankan le au han ke Bapak Desa. Karena nasi kana tonang tu. Hai na kitlele, jadi au tetap au mi, okat urus au. Ya, lau itlele. Iku kurang di. Na upui. Sudah kau nan, sudah. Au ili imam na upui fi. Upui fi. Maksudnya? Maksudnya me, maksudnya sinan, lona sine, lona sine, lalu ho mpoen fin. Lalu nanti kalau musa sau lele ne la famoe sinan me. Ya, na au, es na au kekurangan na selesai. Kesalahan itu, au kuton sin. Tapi maksudnya begini, iho kan ho makan betul. Naela supu naela maneo, naela au oil ne bitan baas sinan. Iya terlanjur au sau bianen. Au lof kabi fa naela ben. Au lof kabi fa naela ben. Apakah menurut ho asos ini, asos tini jela faham moe sinonan me? Sin tetapan bin lele naela ka, atau ho lof nin pisa sin me lele bian? O, si um le es le wa. Na fi na so sana sin au pi ne mes leko. On sin kan nok le, sama molok le simu. Iya, au hau ha ok ime. Au abang dia. Tapi au tu sudah. Au tu sudah. Ya, au hepan ke bangsa au si, au si be. Tapi eso au usi jauh kam, na si hang kina kam, tidak si. Jadi au terus tidak si, si au usi, no usi sare. Jadi au kapu tu. Baik. Baik, ini sudah ya, sudah sampai di sini pada tataran ini. Am Ansel nanti terakhir saya kasih kesempatan. Sementara ho muna neo fe untuk mengambil keputusan yang paling akhir. Sementara ho muna neo fe untuk ambil keputusan paling akhir, ya, fe an molok ini bian untuk mereka juga memberikan semacam masukan, pertimbangan dan lain sebagainya. Pertama, u fe le neu Pak Bene ka? Pak Bene sebagai dia kan pembeli juga. Pembeli, sos nok ha Am Paulus, menurut ho dengan adanya mol ke on le i, mol ke on le i, Pak Bene ini kira-kira punya pendapat seperti apa? Silakan, saya kasih kesempatan. Terima kasih atas waktu yang diberikan. Saya langsung saja. Jadi, saya tahu bahwa artinya Paulus memang bisa mepu, bisa mepu sehingga artinya kurang. Jadi, pas mepu. Akhirnya, fe ne bidan tipes. Fe ne bidan tipes, nah, bisa lah. Mai la apa-apa. Ya, hanya seperti itu. Mana Musa? Jadi, ini kan sudah terjadi seperti ini, ya, ini saya juga tidak bisa mau katakan apa. Jadi ini ya tergantung. Tergantung mau seperti apa, seperti apa, ya, nah, itu balik. Jadi semua ini aku serahkan kepada anak. ini, kalau tidak mau seperti apa, mungkin au. Ya. Artinya kalau nanti besok okan tamolo ka ma berkaitan dengan pembelian hit taka ma Pa Bene him berurusan mok Bapa Paulus i, andaikan sampai nanti Bapa Paul yang terakhir dia tidak punya lahan di sana, ini kasarnya ya. Apa Pa Bene ikhlas untuk nanti berurusan dengan Bapa Paul, artinya Bapa Paul he nafani bi jaela ka, atau fen ten kit le lesen bi bale bian, itu diterima atau tidak? Itu nanti saya tergantung dari Bapak Paulus sama Meya. Baik. Itu saya. Oke, baik. Terima kasih ya. Ini. Au le au ija os na oba in au tosi au baba sin estini. Au hini au sosa di au baba esti. Alo nune o kata waka in len lete au sose. Au sekarang au tergantung o ka au baba esti. Akalu o ka man loem sim nok in au baba esti ni onta kama. Loem he on ai onan hense nana nangkau nai Janes nai ka into siki on ai nana kau ubalam sat ne au tones tones sama on le kalu na ke sine ne man loem man mepe au serahkan sinan mepe.